Once there was a love. Once there was a love. Programa apakay tampukan tinagduduma apakasaritaan ni Ayat. Ayat, ang nagbalina na paset tinapalabas. Asaanen nga agsubli iti kaanuman. Ngam iti barukong anagumukan ni pamateg. Agnanayon, ti bara ni Ayat. Sumantak tinapalabas. Ket masapuyot ti puso amang lagip. Nga iti na minsan. At damaysa nga Ayat. Once there was a love. But that was long ago. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Isagot mi kada kayo ti may kapatapaset ti pakasaritaan ni Ayat a napauluan. Pamarang. Tampok dito'y programa tayo. Once there was a love deeper than. Kasano na awan ti mai-close mo? Tatalagamot nga awan ti kasinarak mo a kliyente. Ay na Daniel. Siyakton ti makaamoy ti dayta. Nalakan tulangan arasunan dayta. Ti importante ita, katadaak dito ang mga dingay kan ka. Oh, apay akit kita ang naklatan, Daniel. Lloyd. Daniel, inarakop na kumatan. Daniel, apa yan? Agsangsangit kamatan. Diyak kaya't nadadak sa mapasamak iti amak, Lloyd. Nilaangan pa pati kakaiso na agamang ko. Diyak kaya't mapukaw ko ti amak. Saan ka kami nagpanunot iti kasta? Saan na mapasamak dayta? Saan na mapukaw ti amam? Pangasim, saan ka nagsangit? Di kagda nagtatulungan ka amang ikararag ng agimbag ti amam. Huston din niya. Di ka nagsangit. Lola, saan na makapagsarita da mami kan tituloy iti personal no kas jigaya mamatuloy ti panagabrod ni mami? At niya ngay nga rud apok, nakita mo't agdardaras ni mamim. Imay la nagpakada nga agflighten inton parpangon. Lola? Miko apok, kumusta ka ngay? Anya ti mariknam iti panagabrudan ti inam. Okay aklang met Lola. Idi pa nga minakayat ni mami taga-abroad. Iti kasta, makatrabaho ka no. Ha? Idi pa ilaang, kanayon nga ibaga kanyak ni mami. Asa anak ka nung agladladingit no aga-abroad. Tapara kanyak, kaniti masakbayak ka no ti amin. Una yan anagnakam kami ko. No sabali lang at nga anak. Amang ano na palalon alid ay timariknada iti yadayo tinaganak da. Sa anak amalday Lola, tada kayo mo't ka ni Tito Lloyd. Ngam na ayan ni daddy tayan ko, siguradong aglidayak. Ngamin, tsak marik na napatugak ka ni daddy. Ha? Day tati agpaiso Lola. Ala, di mon panunutan ti amam. Aging gangada ka iti podermi ka ni Tito Aloyd. Diyak kayat ngagpanunot ka iti makapaliday kan ka. Liklikam dagita abanag, apo. Onya, okay ka din, Daniel? When Lloyd, agyaman akmanan kan ka ha? Awan na nyaman na. Kanayon nga dakit isibay mo. Saan ka abaybayan? Tandaan am dayta.
Ha? Oh, apay Daniel. Apay akas na naklat kay timbagak. Kan, apay akit kita naklatan. Kwa, Lloyd, kasla, adda nagbaliw kan ka. Kasla, Sister, di kan mas daaw. Diyak kahit nga da makadlaw ka data sa bali at tao. Saan laad at ti tao dito kantin ti ospitalan niya? ha? Kita ang da ito ay. Agisam-isam kit din. O diyak kahit ti kasta Main insulto girl. Sorry. Sorry, Lloyd. Pasensya kan. Lloyd, apresyar ka talaga ti kaadam dito eh. Agyaman ak unay kan ka. Tandani ako na bisto iti agkadwa kami kani Daniel. Kasano? Kat nalipatak mo ti pa nagpamarang ko. Riming baw ti pudno arik na kan kinataok iti agkadwa kami. Anya mo ti kastoy. Nagrigat ti agpamarang. Nang runa iti sitwasyon ita ni Daniel. Marigata na kamangandingay kan kuanan og pampamarangak asa anak apod no alalaki. Masapol nga ituloy ko tag pamarang. Tapno saan nga umadayo tirik na kanyak tayo ayatek. Diyak kaya tamapukaw ti panagsiningad min ka ni Daniel. Ti kayat ko. Agtultuloy ti kinasingid mi. Katinton madanon ti umno ka nito. Agpudno akmutlaan kan kuana. Di naktumot siguron kagura. Tanasingid kamin to unayan iti tunggal maysa. Asidaga ko niti papanak. Amangan no mailabol sakit di. Gapo iti nakaro pa nagpampanunot ko. Once there was a love deeper than O, Papa, saan aga po ta nakaawid kan dito'y balay, kat pagarupumon anaimbag ka na talaga. Laglagi pom tibilin ti doktor. Saan arumbeng nga agbannog ka? Ken, likli kam dagiti banag a makastress ken ka. Anya kalakit din aya Daniel. Tinak ka di pagtanagan, iha. Kasano ngay ajak agdanag, kat amamukan, Papa. Natangken ti ulom na awanak. No saan ka mabambantayan, aramidem latta ti kayat mo. Saan mahet, iha? Sikat talaga. Jakla kayat nga dadaka sa mapasamak ken ka, Papa. Imarakop ka man na nakaslaubing. Ipatpatag ka unay, Papa. Jak kayat nga dadaka sa mapasamak ken ka. Nagdanag ken nagladingit akiti panako ospital mo. Impagarup ko no mapukaw kan. Jak kayat ang mapukaw ka, Papa. Jak kayat nga dadakas ang mapasamak ken ka. Daniel, iha. Awan ti bumato a tao dito'y lubong. Amin tayo. Ipulang tayo, tibulot tayo abiyag. Papa, Tila ang importante. Kat sisasagana tayo asumango iti namarswa. Iswa kabayatan ti kada tayo ito'y daga. Agaramit tayo iti nasayaat. Iti naimbag. Punasen tayo tanyaman a sakit tinakam tayo iti pada tao. ha? Tati sakit tinakam ken gura iti pada a tao.
Day tatagbalin at ubang itiragsak ti masiknan. Kasken ka iya. Ha? Ane, apay asyak tinakaibaw ingan ti saritaan, papa. Iha, amom no anya ti kayat ko asawan. Gaboy ti gura nga imimpanam iti ina kanilong mo. May saksakripisyon ti bukod mo aragsak. Takasano, kaguramatan ti amin alalaki. Papa, Kas itinakon-akon iha. Amin tayo. Ipulang tayo ti bulod tayo abiyag. Santa nga amuno aginggat kaano ti kadeng ko. Kat ti kayat ko kuma. Payat nga dakpay iti sibay mo. Makitak anaragsak ka. Maamamok ti lalaki ana ituding para kan ka. Saan ka kayat apanawan nga agmaymaysa? Anap no iti ladingit kan kura day tapuso. Sapay la kuma, tatantandaanam dagitoy nga ibagbagakken ka, Daniel. Ayan ni Miko, nanang. Nagdigos ka nagsukatak lang. Nagpukaw mo tan. ay na, kat no isun tinagboluntaryo amang pakan kadagiti taraken ko amanok ijay likod ti balay. Ha? Maayayo unay dito'y ti kaanakam, anak ko. Kayat na dito'y. Kanayon ama kumikom. No saan nga agpasuro kanyak kadagiti banag may papan ijay away. Dagiti dingwen ti pakakumikuman na. Makapaayat ni Miko. Talaga makapaayat ti kaanakak, nanang. Kat pakaragsakak ti kaadanan diti danata. Ay, uwen gayam anak ko. Kumusta nga iti panagsarita yu iti cellphone kan ni manang mo idirabe eh. Ay na, kasi ti sigod, nanang. Agkidkid daw manan iti pasensya ni manang. Gapu tadata nun ti maubliga amang taraken iti anak na. Ha? Ngam ko nakngawan ti rumba nga pagdanagan na. Imbagak pa iti anak karkaro a gumuraak. No pinanawan na ni Miko iti amana. Ay, wan sigurado asaan nga agbalin ang naragsak ni Miko iti sidong ti amana. Naku na yun, nanang. Tamapanak agpakada ka ni Miko. Masapol na sumrel ka kon iti trabahok. Daniel, kumusta ni Papa? Okay mo't Mitzi. Ngam siyempre, madanagan aklataan. Ha? Apay? Traidor ti sakit ni Papa. Anyaman nga oras, mabalin a sumidir. Katday ta ti pagdanagak. Amang ano maklaatak tulatan. Tamapukaw ko gaya man ti amak. Aywan anya. Nasa ano pa pasamak ti kasta? Uray asino ti pakapasamakan na. Sigurado ngagladingit iti nakana. Naku namon, Mitzi. Iso a pasensya kayon no daytay kasla maimay-mayengak dito'y trabaho. Ay na, awan anyaman na kada kami dayto, Daniel. Nang runa ni Lloyd. Ha? Very supportive ni Lloyd anya. Pudno dayta, Mitzi. Awan ti makunak ka ni Lloyd. Nakasingsing pat. Aywan manang ipatagkan. Natarpay. Sika talaga, Mitzi. Tila ibagbagam. Lloyd, agyamanak manangkan ka, ha? Anya ti pagyamanam. Ti panangandingay mo kanyak, idi na ospital ni Papa. Talaga na-apresyar ko dayjay. Nang runa kat awan ti kadwak iti ospital, iti day di akanito.
Ala ni daytoy. Agingkat ka ano ka din agyaman ka kanyak. Di mo ko na forever matin nga agyaman ka. Gapoy ti kas nga inaramid ko. Lloyd, Napatig ka kanyak, Daniel. Kat aramidak ti amin for you. Tandaan am day ta, ha? naidumduma ka talaga, Lloyd. Thank you, manan. Awan anyaman na kunakmanan. Oh, amang ano kayat mo dinner ta? Ha? Aw-awisin kang dinner. O anya, mayat ka? Ang mitapay lang, ibagakon kan ka, ha? Di nakdildilawan, no di mo madlaw ti kinataok na agkadwatang dinner. Ta syempre, diyak kayat nga ibagadag iti makakita ka data, makikuykuyog ka iti... well, amo mo ti kayat ko asawan. Sikat talaga. Lloyd, kaya't kapatgan. Ngam pasensya ka pailaang, ha? Amumat nga itay lanabit ang naggaputi ama ki di ospital. Aginggat mabalin, diyak kayat nga agmaymay sa ni Papa. Iso abaliwan tanto laangan ti rumwar, Lloyd. Once there was a love deeper than Apay analiday ka, Papa. Anya ti pampanunutam. Siga ti pampanunutek, Daniel. Ha? Apay, Papa. Anya ti may papan kanyak. Apay analiday ka, gapu kanyak. Kaputaging ka ita. Awan pa'y ti inyam amom kanyak nga espesyal a lalaki para kan ka. Ha? Papa? Kas iti kanayon nga ibagakken ka iha. Lakaya kon. Tsak amo no aging kat kaano ti kadang ko ito'y rabaw ti daga. Kaya't ko kumamat ama-am ti espesyal a lalaki para kan ka. Agam kas iti nakunakon. Malaptan ti panagragsak mo no nabalkot iti gura ken sakit tinakam day tapusom. Sana pud no day nga imbagang, Papa. Saanan ang nasakit tinakam ko. Awanan kanyak day di napasamak idi. Linipat kon. Nopudno day tangay bagbagam kanyak. Umawat ka nga rod kadagiti agaram kan ka. Saan kat atunggal adag paripirip kan ka kat pabainam. Di mo man laikan iti gundaway da amang pasyar kan ka. Jak umawawat iti agaram kanyak. Gaputa jak kayat agumura ti kaayan ayat ko, Papa. Anya jay ko nam, iha? Kaayan ayat? Uwan, Papa. Jak kayat amasakitan ti kaayan ayat ko. Adan kaayan ayat mo? Katuan, Papa. Adan, diyo laam mo. Oh, kasta gayam. Apay nga ron nga italang nga ibagam kanyak. Kwa, inlimad ko pa'y laang. Takayat kayo asorpresaan, Papa. Oh, no kasta ti panggap mo. Nagbaligi ka, Daniel. Talaga na sorpresa ak iti imbagam. Katangay nagbaligi ka ng sorpresa kanyak. Kaya't ko amaam mo tinagasat a lalaki. Di ka kadipay maturog, Lloyd. Adala man tirabi, Umuna kayo latan nanang. Sa anak pa yung agtuglap. Amom anak ko, itaypay apalpaliiwan ka. Kalpasan ti kinaragsak yo naggingin nantil kanimi ko aka anakam. Si marunumot ti panagulimot mo ako mitkita iti adayaw. Nanang. No ibagam ita kanyak nga awan ti parikot mo,
Jak lakit di mamati anak ko. Tamadlaw launay iti jar mo nga adda pa kaburiburam. Nanang, pakawanandak ko ma. Pinadakkel da ka na itanam iti isip ko. Asaan anasayat nga alilawan ti pada tao. Ha? At da tao nga alilawak, nanang. Anya? Ay, Diyos ko, Lloyd. Apay, anya tinapasamak. Anya ti kayat mo asawan anak ko. Kasano nga inalilaw mo ti tao nga ibagbagam. Awan ti intensyon ko ang mga lilaw kan ko nanang. Takinapod no na. Ay ayatag unay ni Daniel. Ha? Day tatagpay so nanang. Ay ayatag unay ni Daniel. Iso lang ti babaya na kariknak iti ayat. Amoy day ta. Kat day ta timang burburibur kanya kita. Ti panagayat, kan panangalilaw ko kan kuana. Aguray ka. Aguray ka, anak ko. Matikawak iti ibagbagam. Kasano dayta? Ay ayatam ko na ngam al-alilawam. Jak maawatan, anak ko. Ilawlawag mo man anaimbag kanyak ti kayat mo asawan, Lloyd. Iti kasta, maawatak no anya ti kayat mo asawan, anak ko. Mom Lloyd, adda naglaw ko kan ka. Anya day ta, Mitzi. Awan ti spark kita kadagiti matam. Naliday ka. Anyo ti mapaspasamak kan ka, Lloyd. Apay anak kalidliday ka ita. Awan, Mitzi. Sigamat, saan ka nalidayan niya? Kita mo, nakaisamak. Marikrik-nak, Lloyd. Naliday ka. Pamarang laang day ta isam mo. Oh, makitam? Nagdarasa na punas ti isam mo? Saan ka makapaglibak kanya? Tanasingad tangag kayam. Iso nga amok analiday ka. Marikrik-nak. Mitzi. Adda aklaang dito'y Lloyd. Mabalin mo ayab kas kanyak no anya ti marikrik nam. Barang matulungan ka, friend. Agyaman na, tapinat gamtikid daw kung agsarita ta itinalapat, Lloyd. Apay nga min, Daniel. Anya nga min di pagsaritaan ta. Daniel, adda ka di parikot. Kilahat nga min nakinid daw mo ti panagsarita ta. Sa ita, nakaserseryoso ka. Anya ka di ti mapaspasamak. Lloyd, amom ka di, akagurgurak ti tao ama nagpamarang. Sipod idi napasamak ti may sana sa apagteng iti biyag mi asang kapamilya. Kagurgurak kung dagiti tao ama nagpamarang. Daniel, Tamay sa alalaki ama nagpamarang. Tigapuanan ti panakadadaal ti pamilyak. Iso akagurgurak dagiti managpamarang. Once there was a love deeper than
Anya taramidan ni Lloyd iti kasta ang naibagakan kwa na ni Daniel. Gagayem, di uliwayan na denggan, tituloy ti pakasaritaan ni Ayat ang napauluan. Pamaran. Tampok dito'y programa tayo. Once, there was a love. But that was long ago.